Grazie.
na tebe blíž. Prosím. Já sám. Sám. Odchod. Najbolji štoper na Balkanu. Ti si... Evo, moj brat je najjači u našoj filmu. Ti si kusirac za to. Za ove... Ti si kusirac za to. Jesi. Moj drugi je jači u Brelje. Ja sam jači u Brelje. Ja sam jači od tebe. Ti si kusirac za to. Ti si kusirac za to. Ja, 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 ja,